أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou tit prinsipal se swar, inshallah, li Allah Taala kontan kan nou fer tou kiksoz tre bien, a la perfeksion. Hadith. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله, an verite Allah Taala, يحب, li kontan, إذا عمل أحدكم العمل, kan enn kikenn parmi zot fer enn travay, أن يتقنه, ki li fer li a la perfeksion. رواه الطبراني. Enn size koumsa, letan ou get hadis la, ena trwa, kat, sink, sis, set, wit, nef mo ena, samem tou. Me si ou akord letan pou devlop li, dizon, enn kikenn koz 30 minit par semenn. Nou'nn konte, li pou bizin anviron 3, 4 an. Savedir 52 fwa 4 semenn pou li kouver size la inpe. Savedir bann pli gran lign, li kouver li. Me sa ki nou pou fer la, nou enn expozision dan 30 minit. Apre sa, sakenn parmi nou, li kapav tir so profi dan so lavi toulezour. Nou koumans par lanwit, al dormi. Savedir, kan pou al dormi, al dormi bien. Mo pena kontrol lor la. Me prepar mwa bien pou al dormi. Fer bann azkar, zikrullah ki bizin, pran proteksion avek Allah Taala ki bizin, rod pozision ki bann spesialis dan medsinn inn dir ki bon pou dormi. Bref, fer li tre bien. E pran proteksion kont Shaitan kouma bizin. Shaitan dir, dan hadis nou aprann, ki kan dimoun dir, "La ilaha illallah", apre li dir, "Astaghfirullah", li detrir mwa. Shaitan detrir par la ilaha illallah e astaghfirullah. Mo dimann Allah pardon. Pena personn ki merit ladorasion exsepte Allah, mo dimann Allah pardon. La Shaitan li, li dir ankor, me selman lerla mwa mo detrir insan par dezir e par pasion. Mo met sa dan so lespri, dan so lizie, dan so zorey, dan so leker, dezir, tou sort kalite dezir ki pou amenn ver dezobeisans Allah, avek pasion ki pou amenn ver dezobeisans Allah Taala. Leve gramatin. Ena lev bien, tre bien, wi, ena. Ariv enn sertenn laz, si enn dimoun lev brit, li kapav gagn tourdisman. So sirkilasion disan sa. Me ena bann konsey ki ou bizin swiv e ki bon pou ou lekor. Leve, sa ki'nn dir ou, atann enn ti moman, et cetera. Donk la, sa osi ena tre bien. Bros ledan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe servi siwak, miswak, ziska parfwa so zansiv ti segne. Kouma li rant dan so lakaz, parmi bann premie kiksoz ki li fer, li bros so ledan. So ledan ti prop, ti blan kouma perl. Li ti manz tigit, li bros ledan boukou. Mwa, letan mo get momem, mo trouv mwa manz boukou, bros ledan tigit. E ena ki dir, mwa, zafer bros ledan la, enn fwa tou le rarman, mo bros ledan. Enn fwa tou le rarman. Wouzou. Rasoul sallam ansegn nou, selwi ki fer wouzou bien, li respekte tou so bann lalwa ki ena, wouzou ki li fer, dilo ki kit bann manm ki li lave, ansam ar sa, so bann pese grene. Ziska si kapav ena pese anba zong, sa osi sorti. Fer wouzou bien, fer wouzou tre bien. Isbagh al-wudu. Swalat. So diboute, so tilawat, so roukou, so redrese, so sajda, so asize an sajda, et cetera. Ziska so salam, tou fer tre bien. Ena enn plas nou aprann ki si ou trouv ou dan namaz, ou lame pe kit so plas kot li bizin ete, ou pe grat ou ledo, ou pe grat latet, savedir kone par oumem ki ou lespri pa an plas, ou leker pa dan namaz la. Or, dan namaz, mo ti bizin kone ki mo divan Allah Taala, Segner de mond. E mo ti bizin kone ki, par hadis otantik, ena lansegnman ki kan enn kikenn fer sajda, li pe fer sajda pou Allah, divan Allah, li dan lipie Allah Taala. E ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer kone, pli pre ki enn dimoun kapav arive avek Allah, se kan li dan sajda. Donk, li dir, ogmant dwa. Li pa dir fer dwa, li ogmant dwa. Salat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, kan enn zanfan ariv laz 7 an, ordonn li fer namaz. Si 10 an li pa fer, bat li ziska li fer. Sa bate la pa vedir, sipa, bat dan figir, bat lor ledo, bat dan vant, non. Mwa, mo pe dir, si bizin bate, ena zis kout rotin lor deryer. Plis ki sa, mo pa trouve. Kamem pou leson Koran osi. Me Nabi Karim dir bate, li, li pa bizin bat personn pou ansegne li. Li'nn koumanse ena anviron 1440 bann ane, li tousel. Pena lagazet, pena radio, pena televizion, pena internet, pena tou sa bann mwayin la. Aster la, apepre, mo krwar dan sif trike, mo krwar ena sipa 1.6 bilion dimoun swiv li. Enn sel dimoun. Pou san bate, san nanye li. Me selman, sa menas la, sa severite la, sa zimaz disiplinn la, bizin ena. E si 10 an li pa fer, bat li ziska li fer. Mintnan, kan nou dir 7 an, nou sorti enn tigit dan nou size, savedir, kan 7 an inn konplete anverite sa. Li pa ka 6 an. Dan pandan 6 an, non. Kan 7 an koumanse, lerla sa lord la rantre. La nou vinn toutswit lor, avan nou al lor tilawat, nou vinn lor, se parski sa rantre la. Nou vinn lor pran leson. Me mo zanfan pe al pran leson, mo bizin veye ki li pe pran leson. Lansegnan ki donn leson, li bizin kone so responsabilite e parfwa li pe, pli souvan li pe fer li pou larzan, li bizin donn leson. Selwi ki pou donn leson, fode ki li sorti ar li, li al ar lot la. A donn B leson, fode li sorti ar A, li al avek B. B pe pran leson, fode li pran kiksoz avek A. Si B inn al pran leson, li retourne pli bet ki ti ete, oubien parey kouma li ti ete, be li pa'nn pran leson. E dimoun ki'nn donn leson la osi, nou pa tro kone kalite li'nn done. Nou rant lor tilawat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Zayyinu al-Qur'an bi aswatikum." Anbeli Qur'an par zot lavwa. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ti ena enn zoli tilawat ki Allah Taala inn donn li. Zoli lavwa. Enn fwa ki ti pe lir, li pa ti kone sipa Rasoul pe ekout li. Nabi Karim sa inn dir li answit, Allah Taala inn donn twa kord vokal depi sa ki inn donn Daoud alayhis salam. Savedir to tilawat bien bon, perfeksion. Li dir, radiyallahu anhu, "Ya Rasoulallah, mo pa ti kone sipa to ti pe ekout mwa. Si mo ti kone, mo ti pou anbeli mo lavwa." Li pa ti ankor anbeli kouma bizin, ki selwi ki gagn Qur'an nazil lor li, tou li extra. Kan fer kiksoz, fer kiksoz tre bien. Partou li rantre sa. Akoz sa nou dir, 52 semenn fwa 4, pa pou reysi kouver so bann gran lalign. Nawafil. Namaz, nou ena sa ki obligatwar e sa ki pa obligatwar. Sa ki pa obligatwar, nou ena bann sounnat ki toultan Nabi Karim inn fer, li pa obligatwar, me toultan linn fer li, kouma de sounnat Fajar, par exanp, apre bann lezot. Apre, ena bann sounnat ki parfwa linn fer, parfwa li pa'nn fer. E andeor sa, ena bann lezot namaz ki enn dimoun swazir pou li fer limem. Li pa faraz e li pa dan sounnat. Me selman, dimoun la swazir pou fer namaz. Me dan tou sala, li bizin fer li tre bien. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir Bilal, radiyallahu anhu, muazzin Rasoul. Dir Bilal, dir mwa ki to fer, mo tann son to sandalet, anfin sa ki to met dan to lipie, mo tann sa dan Jannat. Bilal dir, "Ya Rasoulallah, mo pa konn nanye ki extra ki mo fer, exsepte kan mo ena letan, mo fer wouzou, mo fer de rakat namaz. Oubien sa ki Allah Taala inn ekrir pou mwa." Kan fer kiksoz, fer li de fason tre bien, fer li a la perfeksion. Andeor sa, sipa enn dimoun, li pou lave, lav bartann, lav linz, kwi, netway lakaz, dan kote maskilin kouma dan kote feminin. Fer li tre bien. Enn dimoun kapav res bet ki, kan li fer enn kiksoz tre bien, oubien li fer li, kouma nou dir, an fou pa mal, fer tre bien pran mwins letan ki fer an fou pa mal. Parski an fou pa mal ou fer, ou pou bizin refer. Nou vinn lor roza. Si to pou gard roza, ki li faraz, ki li pa faraz, fer li tre bien. E zordi la nou pe koze, e nou fini rant dan 5 Muharram, e 1440. Savedir lindi pou tom 9 Muharram, dapre nou kalandriye. E mardi 10. Savedir, ena de roza ki pa faraz, ki Nabi Karim sallam inn rekomande. Savedir le 10 Ashura, le 9, pou nou diferansie nou ar bann Yahoud, parski bann Yahoud gard zis 10. E Rasoulullah sallam fer kone ki pou enn roza Ashura, Allah Taala pardonn pese enn an. Pa'nn mansionn ti pese, gran pese, inn mansionn pese, inn aret lor la. E enn roza nafil ki enn dimoun garde akoz Allah, Allah Taala elwagn li depi dife lanfer enn distans 70 bann ane. Sabina kharifa. 70 bann ane, si nou kont li bann ane lor later mem, li enn tre zoli sif, aster nou kalkil li 70 an dan kote axirat. Enn roza, enn roza nafil. Mintnan, roza la, kan mo garde, mo bizin kone ki roza, roza ki mousalman garde, li pa zis pa manze, pa bwar. Mo laservel bizin ena so form roza. Li pa browse dan bann kiksoz ki defann. Mo zorey bizin ena so form roza. Mo lizie bizin ena so form roza, ki dan kote maskilin, ki dan kote feminin. E Rasoulullah sallam dir, "Al-ainu tazni", lizie li komet ladilter. Ena zina dan form lizie. Dan koze, mo bizin vey bien, mo koz zis sa ki bon, oubien mo res trankil, kouma Nabi Karim inn dir. Gard roza, nafil e faraz, e gard li de fason perfeksion. Allah Taala kontan ki kan nou fer enn travay, nou fer li a la perfeksion. E nou kone egalman ki Nabi Karim sallam dir nou, ki Allah Taala fer kone, tou bann travay ki fis d'Adam fer, dimoun fer, li pou li. Me roza, li pou mwa. E mwa ki pou rekonpans li pou sa. Savedir kan pou ariv kot Allah Taala, lerla ki inshallah nou pou trouv rekonpans pou nou roza ki nou'nn garde. Zakat, kan ou fer, fer li a la perfeksion. Enn dimoun kapav donn anplis, e bien souvan sa arive. Me selman, si ou a dire ou pe tir gro zakat, pa ezite. Si enn dimoun pe tir gro zakat, pa bizin ou les twa al panse ki, be sa lamone la, mo kapav fer li travay, enn lot ler mo tir zakat la. Sa kou la, enn vinn lot, lot vinn lot, lot vinn lot, sa kou la ou al dwa kot Allah Taala. Mo bizin panse bien ki Rasoulullah sallam ansegn mwa bien, de fason tre bien, li ansegn mwa a la perfeksion ki, an se ki konsern larzan, fortinn, Sa ki mo depanse pou mwa. Sa ki mo garde pa pou mwa. Selman mo bizin rann kont pou sa. Dizon, enn dimoun, li ena, dizon, 1 milion roupi. Dan sa 1 milion roupi la, li donn 300 000 roupi fi sabilillah. 300 000 roupi li done. E 700 000 roupi, li pa'nn done, li'nn garde, li'nn mor, so bann eritie inn gagn sa. Me pa pou ou. Selman ou pou bizin reponn pou sa. Kouma ou'nn gagn li? Islam pa dir nou sorti lor ris, vinn expreseman pov. Non, Islam pa dir sa li. Vinn ris, vwayaze, marye, ena zanfan, et cetera. Me selman, rekonet lalwa ki Allah Taala inn mete. Parski ladan ki ena bann kiksoz ki pli bon pou ou. Hajj. Mo pou al fer Hajj, mo bizin mazinn pou fer Hajj tre bien. Parski Allah Taala kontan ki kan enn dimoun fer enn travay, li fer li a la perfeksion. Hadis ki avek nou, At-Tabarani. Fode pa mo krwar ki akoz mo pe al fer Hajj, tou bann dimoun letour mwa, bann pei kot mo pou pase, destinasion tanporer kot mo pou arive, bann faz ki mo pou ena dan Makka, dan Mina, dan Arafat, dan Muzdalifa, dan Mina, apre retourne, apre si mo pou al vizit Madina, et cetera. Fode pa mo krwar ki, on dirait, mo pa aprann nanye e tou dimoun dwa mwa tou kiksoz, non. E aster la, ou kapav dir enn dimoun preske 1 an, 1 an avan li al fer Hajj, li finn kone li pou ale. Me aprann enn tigit toulezour e aprann li bien, parski leson la ena. E par desi lemarse, leson la, dir nou bien, gratis. Me si la osi mo pa kapav fer sakrifis pou mo aprann bann devwar Hajj bien, be savedir momem mo pe anbaras mwa. Apar sa, dan ninport ki profesion ou ete, dan ninport ki profesion ou ete, ki enn dimoun fer bann travay anba later, sa so domenn, oubien li enn pilot, li dan ler, li pou trouve ki ena posibilite, ena nesesite fer kiksoz tre bien. Me mo gagn bann blokaz. E bann blokaz prinsipal, bann kiksoz ki blok mwa, enn sel mo. Enn sel mo blok mwa ase souvan, mo pa le dir toultan, ase souvan anpes mwa, andikap mwa lor fer bann kiksoz de fason tre bien. Enn sel mo, larzan. Si pa akoz larzan mo anbet dimoun, akoz larzan mo fer kiksoz tro vit, akoz larzan mo, kouma dir, nou dir souvan, kas lagel lor enn travay, savedir mo rat. Mo rat lide pou fer kiksoz tre bien. Selman nou bizin dir toutswit, Fer kiksoz tre bien, pa vedir pran plis letan ki bizin. Pa kapav enn dimoun dimann mwa enn servis, ekrir enn let pou li. Sipa, dizon, ena bann papie, bann bil ki li'nn fini peye, pe reklam li sa. Mwa ekrir enn soz pou li, ekrir enn let pou li. Pa kapav, pa akoz mo bizin ekrir let la tre bien, aster la, dimoun la, so lamone pe koupe, mo dir li, be, vinn dan 3 an, mo prepar let la bien. Sa enn egzazerasion paralizant. Enn egzazerasion ki paraliz dimoun, sa. Fer kiksoz tre bien, me dan so letan rezonab, dan so letan rasionel, kouma bizin fer li. Pa bizin, on dirait, egzazere. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dan so bann koze ki li koze, ou pou remarke ki ena bizin dir zis kantite mo ki bizin, pena gaspiyaz mo. Zis kantite mo ki bizin e li amenn signifikasion ki bizin. Li pa bizin koz boukou pou dimoun konpran tigit. Okontrer, li koz tigit, dimoun konpran boukou. Mwa, letan mo vini, mwa, mo koze. Inn donn mwa enn letan, dir mwa tel kantite letan fini. Letan fini tou, mo kontign koze, dimoun ki ena pou al travay, gagn difikilte dan travay. Sa nou remarke parfwa dan bann khoutba Jouma, bann khatib depas limit ki aloue. Nou pou trouv li drol, parski nou pa'nn tro tann sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so swalat ti pli long ki so khoutba. Mwa, aster la, mo khoutba 30 minit, mo swalat 7, 10 minit. Me afors mo anvi koze, afors mo anvi devlope, ki finalman bann dimoun sorti, wi, inn tande, me pa'nn ekoute. Boukou kiksoz inn tande, me nanye pa'nn reste. Akoz sa ki zordi swar la nou prefere dir zis de trwa mo. Allah kontan ki kan nou fer enn kiksoz, nou fer li tre bien. Inna Allaha, parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha yuhibbu. Allah Taala kontan, idha amila ahadukum al-amal, ki kan enn kikenn parmi zot fer enn aksion, an yutqinahu, ki li fer li de fason parfet, li fer li a la perfeksion. Rawahu at-Tabarani. Nou dimann Allah Taala dwa ki li protez nou kont koufr, kont shirk, kont dezobeisans, kont bann fitna, ki li protez nou kont tou bann gran pese, e li pardonn nou bann tipti, ki Allah Taala fer nou mor avek kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li protez nou kont lexame dan kabar, ena fitnatul kabr avek azabul kabr, de kiksoz. Ki li protez nou kont lexame dan kabar, li fer nou pase, e ki li pardonn, protez nou kont pinision dan kabar, ki li pardonn nou tou nou bann pese, e li sanz nou bann pese an bonn aksion. Ena zis li tousel kapav fer sa, e nou dimann avek zis li tousel, pa avek personn apar li. E nou dimann Allah Taala dwa ki akord nou, par so gras, so mizerikord, so zenerozite, Jannat al-Firdaus. Pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann al-wasila ki li'nn dir nou dimann pou li, sallallahu alayhi wa sallam. Al-wasila, pwin pli ot, pli onorab dan Jannat, ki enn sel serviter Allah Taala pou gagne, E li dir, sallallahu alayhi wa sallam, mo espere ki mo gagn sa plas la, zot mo oummat, dimann sa pou mwa. Vwala ki fe. Ya Allah, akord nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam al-wasila. Allahumma amin. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد، من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وفاطمة والحسن والحسين وحمزة والعباس وابنه رضوان الله عليهم أجمعين، وأمهات المؤمنين رضوان الله عليهن أجمعين، والمهاجرين والأنصار من الرجال والنساء والأولاد والبنات رضوان الله عليهم أجمعين، والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله عليهم أجمعين. كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ena enn lot YouTube, kot pa pou ena sa kantite detay la, me pou ena sa hadis la an kat lang: arab, kreol, angle, franse. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.